Tia Babaire, ana mwaiti ana karaki ao ti na kona ni kangai, eti, kam a tia n waaki. Ma ai mwaitira kanoan te motinnano i aan ami karikirake aika bubura aei. Iai aika aki tia, iai aika aki koro nanoia, iai aika era. Baikara riki ae ti boni kona n nori iroura. Babaire, mwakorua Betio. E aoria aron te waaki n tautaeka i aan barara aika kakaokoro ake ti a tia n anganaki. Ti a katikuia akanne bwa kanoan te waaki inanon te aua n ririki. N aron ae taekinaki tourism, baikara riki, baika a tia n waakirake inanon te tai aei. Tau nako, ao manga te tai are e reitia n te tai aei. Au kantaninga bwa te Atua ae mwaaka e na bon teimatoa n raonira inanon ara waaki, ao e na kakoroi nanon ni kabane ara kantaninga are bon ti te bo. Ti teuana ara kantaninga bwa tangiran te kabwaia, te rikirake ibukiia ara botannaomata ao te taboraoi inanon te waaki ae namoraoi. Tia Babaire, e a bo au tai, ko rabwa ibukin ae ko anganai au tai, ao I a rangi ni boutoka aron tera, te tabeka are e a tia n tabekaki riki n ana taeka ni bau au tia n abara. Ko rabwa. Abangaki. Ao n aron naba te taeka ni bau ae e a tia n nako aio, Speaker, tao bon ti I kakoauai baika a taekinaki, ngkana akea ae kaokoroia ma e na taekiniia aomata. Ai bon mamataku inanon te notice paper ni kabane. Ai bon rawata te tabe ae bon mairouia raora n taan tei, inanon ara titiraki. Ao a okioki. Tao teuana ae ti bon riai n taekinna, te bubuti katamaroakina te mwane n aki mwakuri, te mwane ni kara. Ane a bane ni wene inanon titiraki. Ao ti taku ma e aki ngkai te kaeka are ti anganaki n taai aika nako bwa e aki tabu, e aki eti, a na boni bwaka baikai ke a na aki. Tao ti na bon ti bubutia te tautaeka bwa e nang boni katia raoi ana babaire n aio. Antai ae na bwaka ao antai ae na aki. Are ngkai a nang bukari taekana ae kakaokoroaki, 20, nakon 22, iai 23, manga iai 24. Are e nakon te Minita ae boou inanon te waaki. Eng, ti kaitau naba bwa e rangi n rawata kanoan ara titiraki n taai aika nako. Ae a bane n oti ikai te rawa, te kawai ao te ingainga ae korakora. Eng, ngai n onimakin iai naba au titiraki n itera ikanne. E a tia. E nangi roko ngkai ana bwai Beru. Ao ti bon roko naba ma ngaia ngkai n ana katenua n term. Ngaia ti ataia baika tine, baika tuai man koro nanoia mai nanon te moanwaaki. E ngae ngke e rawata te taeka ae ti anganaki ma kanga tera te taeka are n te tabo teuana e na teke rangana. Ara kantaninga ngkana e a okioki ara titiraki, ti a bon aki karaoa nano. Eng, anne kanoan tabera ae ti okioki iai, ara bwai tabeua a rotaki iai te botannaomata. Ao katokan nanoia a ngkoa ngaira taan tei. Eng, aron tokin aia kanganga ngaira taan tei ae ti na karaoi. Eng, kam na tekeraoi inanon ami waaki inanon ae aua te ririki ae imwaira. Eng, anne ni kaineti ma ara beretitenti ae karineaki ngkai, ngkoa e nangi toki ibukin, eng, ana waaki. Ti aki ataia ngkanne nakon te teremoa mai aon abamwakoro. E a toki. E a uruaki te teremoa. Anne rongorongona. Akea ngkai nakonako. Bon te kanganga bwa ara tai ni bobwai, tara te kako. Ti aki ataia, ao ti kataia n ibuobuoki ma kaain te bangke. Are e bon raora te bangke, inanon ara tai ni kataia n ibuobuoki ma te bangke, ao akea te kaeka man te tautaeka irouia taani mwakuri ake ti kaekaia. A mabu. E mabu te aobiti n tautaeka. E maku naba te communications, akea te taeka ae a tia n roko. Tao a bon taninga kaekakin te titiraki teuana anne n roko. Aikai kantaninga aika ti tabeki Engineer, rangam te tautaeka ibukin am taeka ae ko na waaki iai, ao e a kaoti naba tabeua ni moan tai. Kabwara buren te maroro ao kam rabwa. E a toki naba ikanne. Ko rabwa te tia tei ae karineaki mai Beru n am maroro. Ao N na butiingkami riki taan tei are kam boni kan taetae, boni katuka ami rare, boni katuka ami mic bwa e aonga are I aki kona n, I aki mwamwanenga te rare, n manga tanrikakingkami rimwi kam a rare, kam a miss ami maroro. N na butiingkami ana taura. Tia tei ae karineaki. Tia Babaire, ngkai ko na Banaba, maura moa tau io. Koaua, rarabwa, N na aki taua te tai, ao kangai te au maroro, te moanibwai, I anga moa bwanaan te tautaeka n ana tao te wanu n noria. I kan tabeka bwanaau ni kakaitau ibukin te Ngkai. Ao bwa tera te kora n iri bubuti bwa I kan ringa te botannaomata, kamaiuan te botannaomata. Iraki n anga bwanaara n te tai aio. Koaua. Ai bon akea iaon te abamwakoro ae Banaba. Ma I kan kaongoa tautaeka aio, e tiraua te atibu iaon te abamwakoro ae Banaba. I kakoaua iai kanganga ae ti teimatoa n namakina n te tai aio. Bibitakin kanoan boong. Kai temanna man au abamwakoro. E bon tiku iaon au abamwakoro ara atibu ae tiaki taian akea. I taku bwa e a bo taina ngkana n arona bwa e reke naba au tai n teirake ni butiia tamara. Te bwanaa n te natina temanna ae teirake n te tai aio n te Kauring bwa tera ake e kona n uringaki abara ae kakawaki aio.